Fatal fatu Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo so fo. A mai so tapo inga tama matina matua. Tela ho mo mai ai tato fasalonga le nei tula. E lua fai to au o mea te tele o le whala onga kolisi sanganga. Lea ua tāpunia uma le tai au le nei. Tato ma ua tala le tai au na le la. Pape o le ua tāpunia tala mai ana nafi. Ia ona o le tauma fai lava ina i whaamalia ina. Ia le sila fia. Ma le whaafonga le tato tino. O le ua tato o mai ai i. Ia mai saoa. E ile tina lea o lo o whaatawana o loa i le awala. E iai fo i ona alo. Ia o ngai i le kolisi o sanganga. Ia la tato fsili iai pe mo i o almentu ai ona fiana tupu ai pe ai sealo i lona ia sila fia fa almatua alo se fuelo fionga se fa to fio walo le onga kolisi i ko almentu pona fiana matai on tapuni le onga le kapungi le solua sa wa kuia makai o le prea onga mafai ai ale bakule pilia onga kamaikila kapungi la onga ma avela fale au la sila ngona o ia i lo oi fo i matua ono le o fela ta mai ti feo walo le i fali e la ngonga fango ngo ka ika fo i mga kuula ka fanga o ya awa o pokom ya ponga ina i fore me fale yo ka fi ai la onga la ka fanga ya malesi me o mon kongi le pilia onga la fanga ai le o kapungi anga kongi ni mai la sfare le vai asro ma ya lu kapungi la ile fa ko vi fan mai ko pili la fanga lo sila fia le ia lo fa lango tu fia committee es el committee o es el committee tai o sa ole pele ai e ole onga ai anga committee o kwa la fa inga le piti e la ele se committee kai anga committee o kwa ala makai u kwa uma le fa mele ele se committee kai ma ko ai o ila te fono committee au tele te ta o malolo kalika malolo faifua pakalo keke ko komiki nga yai so onisi la o komiti le na o faltal no nga le o imafu ai ona tapuni le nga pele ai pose fai unga le asisia ale pula nga tapuni ne ai ke lo fai unga komiki nga ku pula nga ya o le la va fo pula nga ya pakali kala ma upo fai ku yake o folinga na mo le taiminei petai o le no tato silingia le afionga te fono le songa mo lo ta vital tai ona le la lana tala noa e na te Leilua se tulanga whape o iai. Mai le ai fo se whai unga komiti e tā puni se whale aonga. E pe ona mōli mawina e le nei tai au, ai aloa tātou sa ili mtanga alwenga aonga, ma le fionga le tamai te ipule, po le ase tala mai le nā fo i tū, o le nei mta upu. I le tuli loina o mta upu le nei. O lo te ena malo sil te fono masui o komiti o kolisi o sanganga. Le whai o se lato whai unga e tā puni le whale aonga, e pe on tātou mōli mawina i le so. O le so lua so fao fe puali lu o lua lima len fa lau lua mai el minstawa onga. Le sunga se ula yoane e tu au. Le tolo po o le e ai o kolisio sanganga se ia se taimi. Ia tatou sa ilinga. O le so lua lava lea, le na roile avea i el komiti o kolisi, i le umane o le fono le fio anga wa fenga i le asunga fua. O le feilo inga lea asui o komiti ma le tamai taipule, i le aso lua, na toe so ala upule aini mata upu sa nunuai le to au mai le fai ungol tu sanga o ngalua o lua faa. O le tamai taipule o kolisi lea o lo oia nei sa aluai le sa vali el komiti i le fionga le ministawa onga. Ia faa se ese ona sa iaini mafu anga e pe ona ta ua. E le fionga le pulenu, le sunga fata, i le tatou fata nanga. Kungungala, e ka fake ia le ngunge, ko fake ia po le ale mele o kupu fu ka pugi fu le la onga ale o uma le lei o nga piu kanga ima ka ngoi kulanga langa ngu me fa pengangi me fa le kongo la ka usang ia fa pengala mon ke ua fo ke kai fo mar ko miki ko fier ma ko ya la fa ke ia ngai ke o ma ke ngi la sa ma fu anga wa a me fa sa la ngoi lunga tan ka fa lani ma wa ka pungia de ku mau sa nga wa kala nga la ma in mor ka ngi ya ma ko ke le lola la ko fi po la sa ma fu ya o kanyeira o ngafisa ko mai ai e kusimale ofisa onga ngala fa ke yelo nga ka vemba o ma ko mo savali lo o le tau le lua le auli le so le ua vala awai ia se fono tanga i le va o le minister tanga alwenga wa onga malpulenga tanga alwenga fa atasia i male committee o le kolisi o sanganga ia mala tatou tuliloina le taununga o le na fo i feilo inga. O lo fa wa la vanga luenga a leo le ngata i fale malo ni sila malvainga ngata i fale Samoa pamu esel swau
o ilunga o le vaanga tai whale o New Zealand le manuanui, le o longo toa i ngā tai ane o Safata. Il whamtalanga whalawa i tele mai le Ministry of Works, Transport and Infrastructure, po o le matanga lunga o ngā luenga tele al malo. O lo whanga solo pele la sangalo na lua o ngā luenga wha ma ese o le suau ule o wha tuai talu fsuia inga le tau. Ma fua fo i le ngā luenga, i le tele o suau o tutoe isi tane o le waa. O le la sanga po le vaenga sili lea o na maa ale o le ngā luenga, e pei o le tipi ina leo se vaenga o le tino le waa, malona fola autu ia saunga le mua i tangata maulu. Ai o le so tangatu i isi tane o i tutonu o le waa, ia saunga le mule ave sea mai o suau o tutoe. Ai lo whanga solo pia fo i ngā luenga, a tangata poto whapitoa mai fiti i le suau u e tutoe mai le waa, i le mai a ne o su enga li tu aingo suau u le tele o lo o mawhai o na toe awane ilunga, e pe o na whailo mai e le ofisa o ngā luenga mwhalau wa inga. Pei tai o lipo tia le Talamua Media i tolu se lau whāsulu a felita o le sua ua mai o na mamiti mai le manawa o le waa. Aina ta o le ofisa se ni o le vaenga o leo New Zealand Andrew Brown i le lipotia le Talamua e tolu se lau lua sulu a felita kiso le na mawane mai le tane o le kiso. Ai o le sua le na mamiti ane mai le manawa o le waa o fefiloi lava le kiso ma le sua sami e o ane ilunga o le lanisi o iai fo le suinga pe a fefiloi le sami ma le kiso. Mai le oilo tonu ai le tele o le kiso ma le sua sami se ilonga tu SSA ai o le tele lava o le sua avane ilunga o le kiso. Ili li poti lava leo ta uaio o atu sfulu aluafe lita o sua una mawhai na maua. SSA lava vaenga o tane o le waa lena te wari kiso o sua uafi o le vai o le sua vai la fwa ma sua vai palapala. Ai o le taunu ungol wha moe moe le umane o la sangalona lua. Ile la wina o le uta le la nisi i matautu i te tono le sulfitu aso. Ai o loo tau la lava ma avela la tau wha mua le saunga le mu ma le pui puinga o le sio manga ia la tau ngā luenga wha atino. Se tau tua le nā lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nefo i aso e wha moe le lofo le tua tātou tui whiro e fo i aso atai au se wha poponga ai ma wha tuai i le Wendy's Design mai funga lei mo le wha la e.